Street Fighter Alpha 3. Okay, let's play! Go for broke!
Face it straight! Yeah.
Okay.
でやるぜ。Guys, triumph or die!
is linked. Triumph or die! Oh, yeah.
I'm gonna
your skill. Go for broke.
Gostou desse vídeo? Então você pode gostar também desses dois gameplays insanos, Super Mario e Street Fighter. Links na descrição do vídeo.
Música.